George! Good morning, George! Luto tayo ang palaya, George. With egg. Yan, gisa tayo. Bawang at saka sibuyas. Yan, George. Patapos yan, tayo yung kamatis. Kamatis, George. Marami, George. Kasi marami yung luto ito ang palaya. Yan, George, oh. Durugin natin yung kamatis bago ilagay yung ang palaya. Ayan, George. Durog na yan namaya, George. Yan, oh. Durog na yan, George. Pwede na ilagay. Lagay natin yung ampalaya, George. Ayan, George. Ampalaya next yan, George. Tara, buhos mo na. Iyan. Yan, George. Okay lang. Halo-halo lang. Timplahan ng paminta, asin. Yan. Dilagyan natin ng itlog. Huwag mo na haluin. Hayaan mo na maluto yung itlog. Yan, luto na yan, George. Tara, kainan na. May pares yan, George. Yan, oh. Insaladang dides. Yan, ang sarap. Tara, let's eat, George. Bahaw.